Mor báiyain, ehónor októr mazé Ruáingar aññí dui gurúp, zibár nam niki Arusu Ruáingga Solidarity Organization, ibáye kessú sóbi ókkol mari social media mazé upload goijjé dé, ennánoré dekíyoré Mog bagi ókkolóttu becá becí sisiyani ókkol foida óigiyoi dé hénnan dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor zati bái boináin? Acá gorí onora bála asó buli. Alhamdulillah, mui bála asóm. Hás gorí aijjar din tarík óilde 29 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóbor uwá bicí óti bicí zoruriya. Fúnon gán fottí ekzonottú ar video uwá onora sairé hámaka share mari diban, bicí óti bicí kúcir hóbor. Hás gorí zibá niki Arkan state or bútore Mog bagi ókkol asé, Mog bagi inóttu ehónor thaim mazé bicí óti bicí fet korani foida óigiyoi. Ruáingar aññí dui gurúp zin niki asé, Arusu, Arsa, Islam Mahaz, héndilla ARA, Nobisong gurúp ibá asé, itará kessú héndilla sóbi ókkol Arkan state or mazé mari ar video ókkol goríyoré social media mazé upload goijjé dé, iín dekíyoré Mog ókkolóttu ehónor thaim mazé bicí óti bicí fet korani foida óigiyoi. Mundu, Bútidong, Ratidong zennún asé, iínor mazé becá becí Ruáingar aññí dui gurúp ókkol activity ókkol gorér buli hoiyóre, hítara dhoilla bodhoilla hoóre likké social media mazé, ar hítara zin niki Mogor media ókkol asé, iínor mazé dhoilla bodhoilla burara hoóre likké, kintu héçe bútore zennún niki Mundu, Bútidong, Ratidong asé, iínor mazé añárar Ruáingar zin niki aññí dui gurúp ókkol asé, itará becá becí lorasora gorér buli hoiyóre zin niki Mogor media ókkol asé, héçe lekáleki goijjé ar hóbor ókkol tuillé dé héndilla lotfa giyé. Sóbse foila honnán kúcir hóbor óilde zin niki Ruáingar aññí dui gurúp ókkolóre dekíyoré ehón Mog ókkolóttu sisiyani de fet korani foida óiye dé híyanolla buliyóre becá becí cúkuriya ar kúcir hóbor de hítarattú fet korani foida óiye dé hénnan bicí óti bicí kúcir hotá. Kiyólla asíle hás gorí añárar Ruáingga mujahidin ókkole ehón de uggúa training didde híyan de ar dase zin niki lorasora gorér híin dekíyoré hítarattú sisiyani foida ór, híndilla fet korani foida ór. Aró zodi beggúne unite boni zodi uggúa powerful kuwot banai zodi decór mazé lorai gorí dóile aró sisiyani foida óibo. Yiáno añárálla buli positive point. Acá gorí onora fottí zone buzí faijjón buli. Hámaka video gán share mari di fottí uggúa Ruáingga bái boináinore saibólla onora cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.